Уяв тата Эревет фольклор ушкӑнӗсен, Фортуна гармонисчӗсен пултарулӑхне пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ курса савӑнма пултарӗ. Пӗрремӗш канал пуҫарулӑхӗпе «Играй, гармонь» кӑларӑма йӗркелекенсем тата чӑваш юрри-кӗввин ӑстисем Шупашкар кӳлемӗшӗнче тӗл пулчӗҫ. Чӑваш кӗвви ҫанталӑка та пӑхӑнтарать тейӗн. Канӑҫсӑр хумханакан мӑнаҫлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ сӑпайлӑ халӑх юрри-ташшине ҫырса илме пехиллет. Капланса килекен пӗлӗтсем те макӑрас тенӗ ҫӗртенех тӑхтаса тӑраҫҫӗ. 32 ҫул ламран лама куҫса пыракан «Выля хут купӑс» кӑларӑмра чӑвашсем пӗрремӗш хут ӳкерӗнеҫҫӗ. 70 ытла тӑрӑхра пулса тӗрлӗ халӑх ӑсталӑхне курнӑ хыҫҫӑн Заволокинсен ҫемйи Чӑваш Енре чарӑннӑ. Ҫӗрпӳри Акатуйра асӑрханисене, тӗрӗслев витӗр тухнисене Шупашкар кӳлемӗшӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе пайланма ыйтнӑ. Ҫак уява ҫитсе курма май килнишӗн эпир пурте питӗ хавас. Чӑнах та, вӗсем пирӗн патра Шупашкарта, Чӑвашра та пӗрремӗш хут кӑна тесе каларӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир телейлисен шутӗнче, ҫавӑнпа та телейлисен шутӗнче тесе шутлатпӑр эпир хамӑра. Телейлӗ, телейлӗ. Ҫапла. Ӗмӗрсем пӗр-пӗрне улӑштараҫҫӗ, ӑрӑва ӑру ылмаштарать. Анчах ҫакна асӑрхама та, ватӑлма та пӗлмен несӗлсен юрри ют халӑх ҫыннине те хумхантарма пултарать. Куҫармасӑрах паллӑ, халӑх кун-ҫулӗ, терчӗпе савнӑҫӗ, юрлӑхӗпе пурлӑхӗ унра шӑнкӑртатса юхать. Наш отец мечтал сюда приехать. Ҫак кӑларӑма пуҫарса янӑ атте те ман Шупашкара килсе курма ӗмӗтленнӗччӗ. Ҫак халӑхӑн илемлӗ ҫи-пуҫӗ, хӳхӗм кӗвви-ҫемми питӗ илӗртнӗ ӑна. Чӑваш такмакне калакансене, ташшине ҫаптаракансене ӳкерме вара мана ывӑла шӑпа тухрӗ. Туслӑ-варлӑ пурӑнма хистекен туйӑмпа сӑрхӑнакан халӑх юррисене шӑрантарма пӗлмелле. Аслисенчен кая мар ӑста та пултаруллӑ чӑваш ачисен икӗ ушкӑнӗ пулас кӑларӑма пуянлатма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин.